Toklang hin paprang dunang ji pura sorkar tuma hin pen longri arlo ke do an LP school along pendang lok high school along an setami Thanbang ang hoya phan mission nang ji pusi teachers eligibility test mate tet duvek nang ji pusi sorkar pen pathik ponlo laso teng pen tet ki unta tum aphan si Thanbang ang hoy pekpon si school along tin along ta pathan damlo laso phi puthot sorkar hin pen puthot diploma in elementary education thi hek pen DLED dovek nang ji pura ningkan ko an penoni lu ki Thanbom a Thanbang atum phan sitame kacharli dun thutoirin tilo bonta tet pen DLED alu cheot ta Thanbang tum jong se school hem chedamde pen LP school hem adum kido ingdeng sirkep kacharli atum phan chiklo jonalong suri plipo tangka pipen school lo pathan dun pulo tangte halabang so school along kacharli dunak lim sumar tum ko an si toklang hin quality doji ahok bangsolam thei ki jong ponang kokla ke kedam tang phai kuni chikloni phai phoni nili balong kido block mission coordinator chokyola long Thanbang SMC laben Carbino Thomas Council joint secretary Nirupama Timung piang bong chingki chingwai patopon bangso ka chingwai hu joint secretary Nirupama Timung pi kupilo kaningje bangsolam thei aju paprang sina labangke pueno je ahok lo pima media long ke klang bangge masapsu teacher atuma bang ahodadak mane luthan the palam bangke alangni tum pen report hanglo sia lambangke la single teacher school along ana bangke isi katora ladak la remote area school bina apen la hai along ke dam ke wang ma selang ni tum nang che than lo la pen SMC president tum ta than lo si la tum chikloi jon pen atum bangke un ana bangke hopta ke thoma an ke la tum ke than than si tami ke dam ke wang ma si la tum bangke ni phone ni trok nang kok ti pusipu esam la tum aber nang hirlu pulu tangte la pen ahok lo non akimi education system along a new education policy ateng ben pulu tangte teacher tum han training bang pathipik na sila teacher tuma training aphan pulu tangte nili tum bangke apor la puson si nili tum district along la pen block along apuson training padupon titi na sialang litum la bangso training ke bang hoda bangke alang litum bangke class bangke thanu ne det po la arum nang hir det po ke la si la suhoda bangke la si muheta me SMC president mana than lo jelang litum alang li kipu ateng pen LP Thanbang atum lo than thi polama bangke aho kali pusi ki jumnai stame chikloi jonalong hithi rui thoman ke lo than dam seta Thanbang inut vet jok e phongarum ke wang lote puthot ka chedam thujia phana bangke ni phuan nang kok ti pusi thanpon lapenan parta jongsi community support do lote rongalu inut ba ka phan log pathan dun je phan engage mate pathik pon setame chok puta joint secretary timung pi pen ningje ponthu bonta jongsi chikloi jonang bong hithi roi thoman si lo thandam chot pulo tangte bangsong bong holiday lapen gomkruani ni thomdo lapen Thanbang kedam de hithi royan parta Thanbang tu maphan padupi pulote seke kedu niko anma lana bangke school hem kang hap check penan parta thang ta bilu laso teng pen langdam pulotangte Thanbang tum lu ke thandam bangke chikloi jonalong nikre phon si dopo lapen Thanbang inut vet a school hem along Thanbang jongsi SMC lapen rartum mate community support do pulote Thanbang phan pachirap dunta hinuni polam thistame chok pulote tet DLED a Thanbang kupia phan no kinangji jongsi Thanbang atumabang kavietum rongalo ingdeng kep pen HS kacharli atum aphanta chok pulote school along arniwang Thanbang ke padover pen quality education ke wanjia phan abangke school pen kate bok heta tuma phanle Carbino Thomas Council hin pen Thanbang ang hoy pet rong seta hinguni no jongsi school te bok terai tuma phan jasmet ingdeng kep kri si kacharli LP school along lu pathan dun rong chok pulutang te tet DLED ke untang tum nangji pupena jok kupia thisi kiche ke bia sul aphan na pen school pen kilometer thong ke pian ka helo Thanbang tuma phan hala bang so school long pathan dam nang hala Ajad le pudam sitame Karbiang long Thanbang atum mithang school hemalong lu thandam depo rongalo ingdeng sirkep kacharli atum aphan tangka ki pipen lu ke pathandam aphai dopikla lasojok LP school along ingdeng hini ke thoma men ka chetok thek chot kalisi ABC mek anta ke tok thek thia klim sumartum dopikla athe kang ho tumke ni chonghudat puke kumantuni ta che thana hilo
Lasi Karbing Long Thomas Council Education EM Richard Tong Bilapen Karbing Long Thomas Council CM Dr. Kiniram Ronghang Chilangdun Pami Mi Plute Karbing Long Toklang Hin Paprang Dunun Edachi. Ponpo la puson si klempon la sila bangke teacher amethang jungjung si tangkai pipen paklem po lambangke ke klang lagi ahokali ahok lo alang nita luke than pini pulutang te ningang sampen pini ki pi pajir la bang ka prek lo la pen la puson si nil tum system do je community support pen la puson teacher haladak pek pon long teacher ki pek pon bangali support dun je pan hoda dak sumartum phan la enrollment high u pulutang te la puson ki engage pon dudu sila bange community to methang school grant pen la puson si pipo la pen rong asortum puchirung pen pipo la puson school ta dupik sila bange ke no na thupen lang ponang ne la ke nili tum setame hinunilo athela bang community tum isi initiative lo je sumartum han an so se pathek nang po ako hoglam lo ani sile teacher avidat lo pulutang te sumartum bangke school bang vedat po akula school ke bang vita ani si khuti lo pulutang te akyong dong ani tamila tum kaselat do kok pola si la puson si drop out do kokati aposi nili tum bange kai kita son si pu je local osmala puson do pulutang te engage nangji community pen apen nili tum proposal setami pi je local News report Karbing Long Life.